Ja, unnuk manna tamassi tikilluaqqutoorutsi. Ultimap silarsuaa toqqaannartumik ilitsersuinertut unnuk manna ingerlattussaassavarput. Sapinngisamik piumagussi mikrofonersi ammatissinnaavoq. Oqaloqatigiiutigaluta ilitsersuineq ingerlaterusaassavarput. Ultima dashboardi qanoq eqqumaffissartaqarpa. Taassuma saniatigut Platin dashboardi assigiinngitsullu suut eqqumaffissaanersut tassani iserfigillattaassavagut. Pingaaruteqarluinnartorlu piffissami tulliuttumi aamma ilissi nammineerlusi suliarisinnaalerumaagersi tassaagami. Akiliisinnaanissamut periarfissaq, USDT-nik sumi pisiniartarpugut, suna aqqutigalugu qanoq iliortarpugut, taakku tamaavisa unnuk manna iserfigilaartussaassavagut. Taamaattumik suli periarfissaqarpoq, suleqatigilersimasasi, suleqatigilerumaakkasi uani peqataanngippata. Aggersarsigit linki siammarsiuk, ilissinnut aamma iluaqutaaginnartussaavoq. Tulleriinneri imatut inisseqqapput, Bit Investori iserfigisinnarlugu qanoq pisiniarneq ingerlattarnersoq. Ilissi nammineerlusi aamma Bit Investorimik atuilersinnaanissamut periarfissarsi ammareerama. Taakku saniatigut Coinsbit piffissami tulliuttumi aamma ilissi nammineerlusi atuilersinnaanissaanut. Kinaassutsimut uppernarsaat atugassaq Coinsbitimi tassaaginnarpoq Passi. Passi pigilersimanngikkussiuk pingaaruteqarpoq aamma pigilernissaa. Platin Worldimi kinaassutsimut uppernarsaatissiikkunnissaanut tassa taanna pingaarnerpaaq atugassaagami. Taamaattumik unnuk manna suna tamarmi eqaattumik ingerlassaaq Siumutimullu oqaloqatigiillattaalluta. Qanoq iliorarput, qanoq iliortarpugut, suut eqqumaffissaappat ilitsersuinerugami. Taamaattumik ingerlaqqeriarutta, siammaaneq uani skærmip aappaanut nuulaassavara Bit Investorimik ikaarsaassagatta. Bit Investori nittartagaaginnarpoq, qallunaat pilersinnikuusaat, maannakkut uanga isertaatiga atorlugu isereernikuuvunga. Piffissamilu kingullermi annertungaatsiartukasimik Bit Investori atorlugu Bitcoininik ajornannginneralaarsuummat, Bitcoini sukkanerusumik akikinnerusumillu nuunneqarsinnaanera siunertaralugu Bitcoin toqqaannartarparput. Uani periarfissat assigiinngitsorpassuugaluartut USDT toqqarutsigu akitsuutaa annertungaatsiarami USDT nuunniarnera, taamaattumik Bitcoini akiliutigissallugu ajornannginnerpaasarpoq. Ingerlaqqissagaannili pingaarutilik eqqaamasassaq tassaaginnarpoq nammineerluni kinaassutsimut uppernarsaat ikkukkaanni suna tamarmi uuma iluani ajornanngitsuararsuarmik ingerlanneqalersinnaasarpoq. Killeqanngitsumillu pisiniarsinnaaneq. Nammineerluni korti atorlugu allalluunniit periarfissaritinneqartoq uani takulaassavagut. Toqqaannartumik bankimi nuussineq straks overførsel atorsinnaanngilaq. Nalinginnaasumik nuussinerinnak kisimi atorsinnaavoq. Kortimik akiliineq bankimi nalinginnaasuminngaanniit peqarnermi Mastercardiusinnaavoq, Visaisinnaavoq. Piumagaanni aamma Google Pay atulersimagaanni, tassungalu attavilersimagaanni korti alla pigisat, taanna aqqutigalugu ingerlanneqarsinnaavoq. Google Pay aamma periarfissanut ilaavoq. Taamaattumik eqqaamasassaq pingaaruteqaannarpoq piffissami tulliuttumi. Bitcoin nalinga allanngorartuunerani sekundit nungukkiartuaarusaartarput. Nunguppata nalinga allanngorsimalluni saqqummissaaq. Skærmitaarannguaq allannguallattartoq taamaasilluni. Nuussivissap Bitcoin adresse pingaaruteqaqqissaarpoq nammineerluni piginngikkaanni. Pisiniarnermi ikiortaasinnaasut saaffigissavarsi Bitcoin adresse atorsinnaanerlugu. Uanilu massakkorpiaq atugara Coinsbitimi nammineerlunga Bitcoin adressera atorpoq. Bitcoin adressima asserpiaa akanna 14OT kingulliillugu YM8D. Uanerpiaq takusinnaavugut YM8D. Taamaalilluni assigeeqqinnarpoq. Piumaguma massakkut pisiniarneq ingerlassinnaagaluarpara kortera atorlugu, nalinginnaasumik internetsimi pisiniartarfik ingerlaannarpoq. Ingerlarusaarpoq, piffissaq tulliuttoq atera allakkukku kortnummer allallu ingerlaqqikkukkit, betal 1000 kroner minnerpaaffissaa tassaniikkami. 1000 kroner Bitcoin adressinnut Bitcoininngorluni nuuttussaapput. Taannalu piffissaq tulliuttoq ilissi nammineerlusi misilittaleriarussiuk ajornanngitsuararsuaq atorsinnaanissaa. Uuma ingerlaqqinniarnerani massakkut pisiniartussaasimagaluaruma takutissagaluarpara qanorpiaq atorsinnaanersoq. Kisianni ingerlaqqikkuni akuerisassat akueriguni taava MitID-mut tunngasut akuerigaanni, piffissap sivikitsup ingerlanerani pisiat apuuttarput. Aatsaaqqinnaa 1000 kronimik imaattunga annulleringaraa uani ersippoq. Taava assigiinngitsualuppassuit misilittaanermi ilitsersuinermi atortakkat annullereqqasutut ilaa ersipput. Kisianni piffissaq kingulleq annertungaatsiartukasunut tassa Bit Investori atorlugu pisiniarneq ingerlattaqattaarnikuuvoq. Kryptoraanni periarfissaq pisiniarnermut attuumassuteqarpoq. Nammineerlusilu aningaasanngortitserusulerussi, uanga nammineerlunga toqqaannarlugu misilinnikuunngilara. USDT-nngorlugit pigisasi tigusartussaavasi. Qanoq annertutigisoq USDT-nngorlugit tigusagassasi, soorlu assersuutigiinnarlugu 250 USDT tiguniarukku 1674 kroner. Ingerlaqqikkutta ikisiffissaq uagut nammineerluta uani imaattussaaq, ingerlaqqikkuttalu sell toorutsigu ikisiffissaq USDT-nik saqqummertussaavoq. Taamaattumik ajornanngitsuararsuuvoq qallunaatullu aaqqissuussaallugu supportialu qallunaat nalunaaqutaa malillugu ullaakkut 80 missaanninngaanniit unnukkut 80 missaata tungaanut inoqartuaannaavipput. Atoruminartupilussuulluni. Bit Investor marlunnik apeqquteqartoqarpaa. Taamaappasinngippat maannakkut oqariarta aatsaaginnaq 1000 kronip nalinga apuussimasuuppat Coinsbitsinnut. Coinsbitsinnut apuussimassaaq, pisiniarsimasuuguma uani saqqummissaaq Bitcoininngorluni. Taakkulu Bitcoinit pigisakka, uanngaanniit allanngortitsilaariarutta Bitcoin apuutsittuusaarlugit immaqa iluarnerussaaq. Nå. Bitcoiniuteqalerpunga maannakkut. Taakkua Bitcoinit piumalleruma USDT-nngorlugit nuussinnaavakka imaluunniit uninngaterusaarallarsinnaavakka. Akiliutigisassagut assigiinngitsut saqqummertartut periarfissarpassuit amerlasoorujussuupput. Coinsbitsimik atuisuulerussi kryptop silarsuani aningaasivipparparparparpiluunersuit pigilertussaavasi. Aningaasiviupput, digitalimik aningaasiviusut. Maannakkullu imaqanngitsut atunngisakka tamaviisa piiginnartarpakka, high zero balance, uninngasuuteqaqqinngisakka tamaasa peertarpakka. Paatsigorunnannginnerusarmat. Uninngasuutit assigiinngitsut akiliutiginissamut piareeqqasut USDT uani pigivakka, 600 USDT sinnilaarlugit kakkua allanngortinngikkallarakki. Bitcoinit pigisakka takkuppata, pisiakka takkuppata, Buy Crypto Classic Spot Trading aqqutigalugu taakkua pigisakka tamaasa tuniniarsinnaavakka. Maannakkullu Bitcoini aatsaannguaq nuuttakka ikippallaarsimagamik 0,001 minnerpaamik tassa 27 dollarit ataatilaarlugu amerlatigisut Bitcoinit paarlaassinnaavakka aatsaat. Taakkulu paarlaakkukkit nammineerluni balancenut uunga saqqummertussaapput. Piffissaq tulliuttoq nammineerlusi akiliisinnaanissarsi ingerlatileriarussiuk takutissavara qanorpiaq iliuuseqartoqarsinnaanersoq. Assersuutitut atortussaassagakku nammineerlunga uanga pigisara aqagu ullui 30 nunguttussaagamik. Ullut 30 nungunnginnerani qulakkiinnartussaavara taamaalilluni aktiv statusera nungunnginnissaa, taanna ippassaani saqqummiinermi aamma eqqartorparput. Aamma taannartaa annerusumik paasisaqarfigerusukkussiuk, ippassaani immiussaq qiviarsiuk, isiginnaarsiuk, qanoq imaqarnersoq. Ullukka taakkua 30 maannakkut nutarterniartussaassavakka. Iliuusissaralu tassaavoq nammineerlunga ateria iserfigigukku account settings, taava Ultima Farmimik taaguuteqartoq iserfigisussaassavara. Ultima dashboardia taamaalilluta aallarniutigilaartussaassavarput ullut taakku 30 nuannginnerat takuteqqaarniarnerpara. Ultima Farmi iserfigigaanni piffissami tulliuttumi ilikkagassat assigiinngitsualuppassuit tassaniipput. Nutaarsiassat kingulliit takkuttut, Ultimaminngaanneersut, kryptop silarsuaninngaanneersut assigiinngitsorpassuit takkussuuttut. Ilaanni pingaaruteqartarpoq aamma misissuataassallugit. Misissuataarussigit assigiinngitsualuppassuit soorlu Ultima aprilip sisamaanni Coinsbitsimut niuerutigineqalerpoq. Tassa imaappoq qaammat ataaseq sinnilaarlugu Ultima pioreernikuuvoq. Ultima dashboarderput imatut aaqqissuussaavoq. Appit pissarsiarisinnaasagut Ultima Walletsilu Ultima Farmilu maannakkoqqissaaq pingaaruteqanngillat ikkunnissaat, piffissami tulliuttumi ikkukkumaarput. Ikkussimagussigillu attavilernissaat isumagisussaapput. Isumaginissaanut ilitsersuutit tamaasa pigereerpagut kalaallisunngorlugit. Pisiniarnialerutta ataatungaaniit pisiarisinnaasagut assigiinngitsut Ultima Farm License taavalu Activated Ultima Farm Minters. Nammineerlunga pigisakka aktiveernikut, uani piffissami kingullermi immersinnaassuseq pigilernikuusara ulikkaaqqasoq maannakkut ilaqqittussaavara ullukka taakkua 30 nutarterniarlugit. Taakkulu maannakkumut ingerlareersut piffissami kingullermi nammineerlunga sanaartuutigisakka, erniortitsivikka, immersinnaassuseq pisiarisartakka uani tamarmik takuneqarsinnaapput. Kodemik peqarsimagaanni activation code tassa imaattoq aana kode. Taamaattumik peqarsimagaanni ugguuna aktiveerneqarsinnaavoq. Piffissamilu kingullermi pissarsiarinikuusat assigiinngitsut payout uninngasuuteqarsimagaanni dashboardimi periarfissat assigiinngitsuugamik sanaartorneqarsinnaasut. Ultima massakkut kisinngornikuuvoq. Unalu qaammat sanaartorsinnaanera unittussaalluni. Taassuma siuliani farming PLCUX-i ingerlannikuuvoq. Qanittukkunni sanaakka namminneq takkuttussaassapput. Taava ikeqqiinnartussaavakka immersinnaassuseq aamma taamaalilluni ulikkaanerpoq. Uteqqeriarutta ullumikkut sammisatsinnut Ultima Farmimut. Ultima Farmip immersinnaanissaanut periarfissaq maannakkut akiligassara tassaaginnarpoq license Lite-imik taaguuteqartoq. Ultimamik sanaartorsinnaanissamut akuersissut immersinnaanerlu. Purchase toorukku periarfissat assigiinngitsut saqqummertarput. Siullertut Tether USDT TRC20 Tron blockchainiani akikinnerpaavoq. Tether USDT ERC20, tassa Ethereum blockchainiani marloriaammik akitsuuteqartoq taanna. USDC atorlugu akiliinikunngilanga, aamma piginnginnakku. Taamaallaat maannakkut eqqaamasassaq pingaarutilik tassaaginnarpoq uagut akiliussileraangatta akiliutsikkusulerussi piumasarparput aappaluttoq toqqassagissi TRC20. Taannalu toqqarukku unalu akuerisassartaa akueralugu purchase toorukku akilernissaanut paasissutissartai saqqummertarput. Akilernissaanut paasissutissat pigilikkakka marloqiusaapput, siullertut akiligassap annertussusaa adressilu akiliiffissaq. Adresse akiliiffissaq tigugukku kopeerlugu pingaaruteqaqqissaarpoq tamaviisa naqinnerup ilanngunnissaa uuma kipparissut iluaniittut. 2 tiimit iluanni akilernissaanut periarfissaqarpugut. Maannakkut misilissavarput, 2 tiimit iluanni taanna akiliineq naammassisinnaanersoq. Piffissaq tulliuttoq, takussavarput iluatsissinnaanersoq unartaa tamarmi ajornaquteqanngitsumik. Taava Coinsbitsinnut uteriarlunga withdraw tigusineq kontonninngaanniit atortussaavara. Uani takuarput TRC20 naggatigisariaqaraat, taamaattumik payment method toqqagassara TRC20-uvoq. Adressilu toqqarlugu tassanngaanniillu aningaasartai takoqqissaassavakka 118,8. 118,8 kisiat allakkukku ataani malugisassaq pingaarutilik tassaavoq transaction fee, tassalu akitsuut akiligassara. Taamaalilluni naggataani apuuttussaq taamaatsiinnarlugu akilerukku, amigartumik akiliisimassaanga. Taava uani saqqummissaaq remaining sinneruttut 3 dollarit. Taakkulu 3 dollarit akileqqulerukkit saniatigut aamma 3 dollarimik akitsumik akileeqqissuunga. Ilaatigut kukkussutigisoorneqartartoq aallarteqqaajulluni max toortoorneqarsinnaasarpoq. Taamaalilluni Coinsbitsimut uninngasuutikka tamaasa atorlugit akiliineq ingerlannialeraluarpara. Taamaattumik taanna atunngiinnartassavarsi uninngasuutissi pisariaqartinneqartup apuunnissaa 118,8. Kisiat aallaavigalugu akiliineq ingerlatissavarsi. Akiliinermi uppernarsaatit, koodit takkuttartut Google Authenticatori kananiippoq. Taavalu mailikkut koodi takkuttussaq, mailinnut apuuttussaq tassa taanna utaqqiinnartussaavara. Takkuteriarpat toortassavara, kisitsisit arfinillit nuissapput, 44 94 48. Uteriaruma. 44 94 48, aamma 48 uniorpara. Order. Oh my God. Taamaappoq ila. Imaluunniit kukkuarput. 949448. 949448. Kukkusoorukku, aallaqqaataanerteqqissavaa. Eqqaamasassaq pingaarutilik tullia tassaaginnarpoq periarfissaagami Google Authenticatori aamma pigissallugu. Google Authenticatori imatut isikkoqaannarpoq. Kodit arfinillit 30 sekundikkaarlugit takkuttarput. Coinsbitsimut atortagara kisitsisit saqqummertut toortaannassavakka. 868576. Ajoquteqaaq. Nå, imaattumik una. 786. Aatsaat. Qorsorpaluttut nuivoq. Malinnaaffigisinnaavara withdrawal history toorukku akiliinera sumut killinnersoq. Kingusinnerusukkut uterfigiumaarparput, takussavarput uani transaction ID saqqummersimanersoq. Saqqummerpat tassaniittoq uani paid nuiumaarpoq. Taamaattumik uterfigisinnaalerparput maannakkut Ultima Farm sinnera taava takulaassagatsigu eqqumaffigisassat. Aallartitsisimagaanni nammineerluni erniortitsilluni My Farm isersimaffigisassaq siulleq Ultima, Farming Ultimamik taaguuteqartoq. Farming history iserfigigaanni tassani takuneqarsinnaapput smart contract pilersinneqarnikoq ikisisimagaanni. Piffissami tulliuttumi ukiut marluk ingerlaneranni qaqugu qanorlu annertutigisumik tigusisarnissara ersipput. Ullut tulliuttut, tassa ullut pingasut qaangiuppata, sanaakka siulliit 0,0018 Ultima tigusussaavakka. Taakkulu dashboardinni My Farmimi uani saqqummertussaapput. Saqqummerpata piffissami tulliuttumi takkussuuttaqattaalerpata uungikippata opgraderinissamut, qaffaanissamut periarfissaq una qaammat taamaallaat periarfissaagami 40% illikartinneqartartut. Taakkua ataatungaanut katersortussaapput uani. Taamaalilluni maannakkut pigisara mikinerpaaq ulikkaaqqasoq. Akiliutiga naammasseriarpat, uani paid nueriarpat, taamaalilluni una affaannarmik imaqalertussaavoq. Ullut tulliuttut sanaarisakka piumagumut tamaasa ikeqqissinnaavakka, taava piffissami tulliuttumi ikisaqattaarnerit ingerlaterusaarsinnaallugu. Tassuma iluaniittut, Ultima Farmip eqqumaffissartaa tassa taakku pingaarnerpaat. Frozen History tassaaginnarpoq ulloq siullerpaaq aprilip arfernanni 0,01 Ultima, tassa 100 dollarip nalinga qeritinnikuuara. Ukiut pingasut qaangiuppata 0,01 Ultima tigussavara. Qerititsinerma nalaani 10.000 dollarit missaanni akeqarpoq Ultima ataaseq. Tassalu 100 dollarit missarpiaaniittoq. Ukiut pingasut qaangiuppata nalinga allanngorumaarpoq. Imaassinnaavoq 20.000, imaassinnaavoq 30.000, imaassinnaavoq 50.000-imiittoq. Taamaattumik pigisakka minnerpaamik tallimariaatinngorumaarput. 100 dollariinnaajunnaarluni. Ja, ja. Piffissami tulliuttumi tassanngaanniit payouterissagumut uninngasaatit takkuppata, maannakkorpiaq PLCUX-inik payouterisarnikkut kisimi ersipput. Taamaattumik uani, Ultimanik suli payouterisinnaaneq saqqummernikuunngilaq aatsaat qaammatip aallartilaarnerani aallartinnikuugami. Taakku takkuteriarpata aamma ilitsersuut saqqummerumaarpoq. Alakkaqqittarpara Coinsbitimi killiffik sumut killinnersoq. Balance uninngasuutikka ilanngarnikuupput. History, withdrawal alakkaraanni suli takkuttoqarsimanngilaq. Taava utaqqiisaa, unitsit taakku ingerlarusaarput. Taava utaqqiisaa Platin World dashboardi iserfigilaassavarput. Platin World suleqatissarsiorluni ingerlatsinertaa soqutigigaanni, innersuussisaqattaarneq piffissamilu tulliuttumi aningaasarsiutaasinnaanera maannakkut iserfigilaassavarput. Aningaasarsiutaasinnaanera ima torrallataatigivoq. Illit innersuussinerit malillugu inuit ilannguttalerpata taakkulu akiliippata ilinnut bonusinik pissarsiaqaataasartussaavoq. Taakku aamma kingusinnerusukkut suleqatissarsiorneq eqqartuleriarutsigu iserfigeqqilaarumaarpagut. Killiffik, nammineerluni killiffigisaq, piffissami tulliuttumi qaffatsikkiartuaarneqarsinnaavoq. Systemimi nutaami, Ultimap systemiata allanngortinnerani suut tamarmik aallaqqaataaniinnikuupput. Taamaattumik uani killiffik angusassara siulleq tigummik taaguuteqartoq. Maannakkorpiaq 600 dollari, 600 euro, taamaallaat amigaatigaara 100 euronngornissaq. Taakku saniatigut takusinnaavara killiffitoqqami Sapphire anguniarnissaanut amigaatigisakka 4600 euroupput. Uunga taakku inissippata, piffissami tulliuttumi anguniarnissaa iluatsissinnaakuttorpoq. Taamaattumik suleqatissarsiornertaa soqutigigaanni ingerlakkaannilu qummut qaffakkiartuaarusaarneq anguneqarsinnaavoq. Killiffik siulleq jadeuvoq, Pearl, Sapphire, Ruby, Emerald, Diamond allallu, piffissami tulliuttumi pissarsiarisaqattaarsinnaavagut. Killiffillu Diamondit angugaanni pissarsiassat annertookasiupput. Siullertut leader bonus pissarsiarinissaanut katersakkat takulaassavagut sumut killinnersut. Leader bonus pissarsiarinissaanut Diamond tikikkukku ukua kisitsisit ullormiit ullormut inuit ilannguttarneranni akiliisarnerannilu amerliartorujoortut katersat, puussiamut katersat, taamatut taasarpagut maannakkut nunatsinni. Puussiaatiga annertusiartorujoorpoq. Killiffillu ranki Diamondi tikikkukku taakkua aningaasat kanani uninngasut kisitsisit taamanikkussamut tamarmik uunga nakkarumaarput. Nammineerlunga qanorsuaq tassa atorsinnaalerumaarpakka. Suleqatissarsiornerlu ingerlassimagaanni piffissami kingullermi takusinnaavagut maannakkut toqqaannaq inuit suleqatigisakka 22-upput. Tassa taakkulu ataatungaani inissisimasut 158-iuvugut katilluta. Kalaallit Nunatsinni inuit 120 missarpiaaniippugut maannakkut Ultimamik ingerlatsilernikut, sulilu amerliartorpugut. My Team iserfigigaanni suleqatigisamma tamarmik, brugernavni ersipput imaluunniit linkit nassiuttartagut uanngaanniit tiguinnarsinnaavakkit inuit saaffiginnittoqartillugu. Aperisarpugut kia innersuuppaatit. Okay, Pavia Johansen innersuussimappagu linkia kopieriarlugu tassunga ilummut saaffiginnittumik ingerlateqqittarpagut. Taava taamaalilluni Pavia Johansen ataatungaani inississinnaavoq. Imaluunniit Arnatsiaq innersuussisimappat, Arnatsiap linkia tigoriarlugu allamut ingerlateqqissavarput. Systemi taamatut aaqqissuussaavoq. Dashboarderput ammut qiviaqqilaarutsigu killiffiit piffissami kingullermi angusassat tulliuttumilu kingullermi angusassat taakkua pilersaarusiorluarluni anguniarneqarsinnaapput. Pissarsiagut ullumikkorpiaq uninngasuutikka pisariaqartikkukkit 50 euro sinneqqammagu Coinsbitinnut nakkartissinnaavakka. Una toorukku ingerlaqqikkumalu Coinsbitinnut adresseri ikkukkukku. Taava uninngasuutit tamaasa tigorusukkukkit transfer toorukku, kodera toortarukku, kode saqqummertoq. Sivitsunngitsoq Coinsbitinni uani uninngasuutinni ilannguttussaapput. Uunga ilanngutiinnartussaapput. Maannakkullu katersorujoornera aallaavigalugu, uninngatitserujoorallarpunga, piffissami tulliuttumi utertikkumaaraangat. Pingaarutillit tassaaginnarput aamma maluginiassallugit. Uninngasuutisi piffissami kingullermi amerleriasaarsimappata. Takusinnaagassiuk transactions taavalu bonus history. Takusinnaavarsi piffissami kingullermi aallartinninninngaanniit maannakkumut quppernerpaalukasinngornikuupput. Periarfissaqarpusilu aamma ilissi tassunga killikkiartuaarnissamut suleqatissarsiornertaa ingerlakkussi. Suleqatissarsiornerup ingerlaterujoornerani nammineerluni aningaasanik atuisinnaanissamut, soorlu aningaasiviga uanga nammineerlunga aallaavigalugu akiliisarnikka akuttusoorujussuanngornikuupput. Nammineq isertitanninngaanniit akiliisarnikka aallartinnikuugamik. Taamaattumik pissarsiassaq annertookasiusinnaavoq. Ilaatigummi allaat uani takuneqarsinnaapput piffissaq kingulleq 30 euro, ilaannikkut 30 euro, ilaatigut allaat 300 euro meersittoqarpoq aamma. Inuk ataatsip akiliineraninngaanniit suliffeqarfiup uani akiliutai. 150 euro. 30 euro, 300 euro, taamaattorpaalussuupput. Dashboardimut uteqqikkutta taakkuupput inuit akiliutaasa turnover 51.300. Maannakkumiit rankimut sorlermut tulluukkaluarpa? Pitsaalluinnaqqissaartumik agguataarsimasuugaluarukkit. Takusinnaasarsi malillugu Ruby killiffeqanngoriaannaagaluarpara. Taamaallaat ukua suleqatigiinni inissisimaffiit suliaasa procentinik agguataarneri 50%, 30% taakku aporfigineqarmata ingerlaqqinnissaannut. Taava takusinnaavarput maannakkut rankitoqara aallaavigalugu, 4600 angugukku, taamaalillunga Sapphire killiffiangussavara, nuliama killiffiangussavara taamaalillunga. Taava 300 euronnattussaavunga. Nå, uuma killiffia alakkaqqilariartigu. Akiliinerup transaktions ID-ia suli takkussimanngilaq, ajunngilaq. Ilaanni piffissaq sivikitsuararsuusarpoq, ilaanni akiliiniartut amerlagaangata 2 timer periarfissaasarpoq, ernumanarpiarneq ajorpoq maannakkut, blockchain sukkanerusumik nuunnikuugatta. Ilaanni 2 timeliviit apuussinnaasarput akiliiniartut amerlasoorujussuusimatillugit. Ja, ja. Platin World arlaannik apeqqutissaqarpiaasiuk suleqatissarsiornermi pissarsiorfigisinnaanera? Imaattoq. Aap. Tusaavit? Aappi. Ima soorlu kingulliit taakku ila angumersinngitsut ima iluatsinngitsut soorlu ima atilikkaarnissamik soorunami kingulleqartussaassagami aamma. Ja. Taavalu uanga atileqarnanga aamma akuerivara, taava taanna qanoq isumaqassava uannut imaluunniit qulermiunut? Okay. Annerusumik imatut isumaqassanngilaq, Ultimamik sanaartorsinnaanissamut taanna inortuinnartussaavaat, angumerinngitsuussavaat. Kisianni takkuttussaq uatsinnut suli tuniniaruminarneq, inuit ulluinnarni 20%-imik sipaarsinnaanissamut periarfissaat tuniniartarpoq. Aningaasartuutit suut tamarmik 20%-imik sipaarfiusinnaanerat, uatsinnut tuniniaaqqinnermi annertoorujussuarmik oqilisaataasussaavoq. Nassuiaruminaannerpaaq tassaavoq illit erniortitsisinnaanissamut periarfissaq atorusuppiuk? Aa, bankeqarpunga. Nå, okay. Bankimi ukiumut qassit procent pissarsiarisarpiuk? 2%. Uani Ultimami qaammammut 18% ataatilaarlugu pissarsisarpunga. Taanna soqutigaajuk? Nå, qanoq iliortarami nassuiaanerujorujussuaq takkuttarpoq. Juunimi voucherinik atuineq. Pisisinnaanermut allagartaasannguanik pissarsineq 20% sipaarfigisinnaasagut takkuppata. Inuit tamarmik sipaarsinnaaneq nalunnginnamikku qanoq isumaqarnersoq. Sukkasoorujussuarmik suleqatissassinnik nassaartornissarsi naatsorsuutigissavarsi. Taamaattumik allanngorneq, uagutsinnut ingerlareersunut ilissinnullu nutaajusunut oqilisaataaginnarpoq annertoorujussuarmik. Ja, ja. Tassunga tunngatillugu arlaannik eqqaasasaqartoqarpa? Aamma. Taava tulliani immaqa ingerlaqqissinnaanngorpugut. Taava. Aluu. Aappi. Apereqqissinnaavunga. Ilaana. Ima soorlu taanna tuniniaaneq aallartippat, inuit oqaloqatiginninnerinaasigut tuniniaaneq ingerlassassavat imaluunniit gruppiliortoqarsinnaava soorlu. Qanormaa soorlu Facebookimi. Ila, ila. Gruppi nammineerlunga siulliullunga sanalersaarpara. Sipaarsinnaanermut attuumassuteqartoq. Aa. Periarfissaavoq imatut isikkulerlugu aana nunatsinni Green Team Ultima, Ultima Green Team grupperput. 596-inik ilaasortaqarpoq. Inuit 596 ikkussagut ullormiit ullormut takusinnaasarpaat. Gruppimi sanagussi, voucherinik atuinermi ullormut aningaasartuutigisartakkatit suut tamaasa. Ineqarnermut, kiassarnermut, pisiniarnermut, sunaluunniit takorloorsinnaasut 20%-imik sipaarfigisinnaanera atorusukkussiuk. Facebookimi gruppi sanakuttoorniarsiuk. Ilissinnut iluaqutaaginnartussaavoq. Aa, Qujan. Oqaatsit assigiinngitsut atorsinnaasasi ilaatigut saqqummertareerput soorlu aana inunnut suleqatissarsiornermik ingerlatsereersunut, takorlooruk kikkut tamarmik piumasaat, pisariaqartitaat perusutaat tuniniarsinnaavoq. Takorlooruk inuit sunilluunniit pisineranni ullut tamarluinnaasa aningaasarsiorsinnaanerit. Inuit pisiarisinnaasaat 20 procentimik siparuteqarnermik periarfissaqartitsisoq. Akiliutigisallu 100 procent tikillugu. Ima utertillugu. Pigisanut siunissarissaartumut naleqarnerulerumaartussanullu. Tamakkulu tamarmik taamaallaat nunarsuarmi aningaasarsiorfigineqarsinnaasumik pitsaanerpaamik ingerlatsiviusumik periarfissaapput. Periarfissallu taakku tamaasa uagut pigaagut. Ila oqaatsit taamaattut sakkugalugit inunnut soqutiginninnermik pilersitsiniarneq ingerlatiinnartussaavarput piffissami tulliuttumi. Imaattormi soorlu allat pisiniarunik imaallutillu immaqa annerusumik iliuuseqarusunnatik namminneq. Ja. Pisinnarusullutik kisianni. Aamma taakku ajunngilaq. Ila, ila. Ilissinnut iluaqutaaginnartussaapput. Inuit sipaarsinnaanissamut akuersissummik atuinissamik pisinissaq uani aaqqissuunneqarneratut periarfissaq takkuttussaavoq. Berliniminnitsinni majip 27-anni saqqummiunneqartussaavoq qanorpiaq aaqqissuunneqarumaarnersoq. Isertarfik pigilertussaassavarput imatukanni isikkulik. Ukulu periarfissaasut 110, 275 taakku akit, akeqqissaat taakku atorlugit periarfissaq ammartussaavoq. Tamakkiisumik, okay, sipaarsinnaanissamut, utertitsisinnaanissamut periarfissaq atorusukkaanni. Imaattumik, okay, innerpaamik peqarnissaq piumasaqaataavoq. Taava uuma akiliutip 50-eriaataa tikillugu voucherinik atuisinnaanissamut periarfissaq pigilissavaat. 5100, okay, euro nalinganut voucherinik atuisinnaalissapput. Taanna tikikkunikku allamik piseqqinnissartik qulakkeertariaqarpaat sipaarsinnaajuaannarnissartik eqqarsaatigigunikku. Periarfissaq takkuttoq imaannaanngitsuugasiuvoq, periarfissatsialassuuvoq, kalaalerpassuit naatsumik oqaatigalugu takkutiliivipput. Periarfissaq takugunikku kiamik 20 procentimik ullut tamarmik aningaasartuutigisakkatsinnut sipaanngitsoornissani, kina sipaanngitsoorusussava uani peqataasut eqqarsaatigalugit. Ima, piserusuttoqaruni ila taava aamma Mastercard-taarnissaannik innersuuttussaassapput. Ja. Ultima Mastercard. Aappi. Innersuussinnaassatsinnut, tuniniarsinnaassatsinnut aamma ilannguttussaavoq. Taavalu nammineq pisiarisussaallugu ila taanna Mastercard. Ja. Immikkut akeqartissavaat. Aappi. Taava ilimagisaat ilagivaat piffissami tulliuttumi pilersitsisorput Alex Reinhardt siornatigut imaaliornikuuvoq. Siammarsaaneq aallartisarluarniarlugu 1100 euromik imaluunniit qaffasinnerusumik pisisut. Akeqanngitsumik Mastercard-ersinnaanissamut periarfissamik peqalersinnaanissaa naatsorsuutigisinnaarpasipparput. Siornatigut taamaattoqartoq takunikuuarput, uanga taamaattoqarnerani 1100 euromik pisigama Mastercard akeqanngitsumik ilannguttumik pissarsiarinikuuara. Uani peqataasut ilaat, nå, anisimarpasippoq. Taamatoqqinnaamik periarfissaqarnini atornikuuaa. 1100 euromik pisivoq Mastercard-itaarpoq. Ja, ja. Qujan. Illillu. Taava Platin Worldimut uteqqilaariarta. Platin Worldimi arlaannik apeqqutissaqartoqarpa? Suleqatissarsiornermi ingerlatsinermi isertarfipput aningaasarsiorfipput tassaniiginnarpoq. Taava ingerlatsilersimagussi inuit aperisarput, takussutissaqarpa aningaasarsiutaasinnaanerani. Ilaannikkut oqariartuuteqartartut amerlasoorujussuit imaakkami. Aatsaannguaq saqqummiininni, WhatsAppikkut kapaatitsiniartut saaffigivaanga, WhatsApperangooq, blokererneqalerpoq, unagu linki toorukku blokerernera piissavara. Kisianni upperinnginnakku anmelderiarlugu blokererpara. Mianersorfissanik ulikkaarpugut. Ullumi aamma suleqatigisarput ataaseq, mailisisimavoq, Ultima Membersiminngaanneertuusaartoq info@ultimamembers. Taamaattumik maileqannginnami. Oqarfigivara, allaffigivara tuussanngikkaa, qujanartumik toorsimannginnami. Mianersuutikuttuussavasi ukapaatitsiniat nunarsuarput ukapaatitsiniat ulikkaarmat. Ja, ja. Suliffeqarfik Ultima ukiumut arlaleriarluni eventinik ingerlatsisarpoq. Eventi pisussaq Berlinimi pisussaavoq. Maj 27-ani kalaallit pingasuulluta peqataaffigissavarput. Maj 27-ani sammineqartussat tassaaginnarput piffissami tulliuttumi suliffeqarfiit ineriartornissaminnik pilersaarutai. Taamaaliortarluta ulloqeqqasiorsinnarluta killiffik aallaavigalugu akissarsitinneqarneq naggataatigullu after party. Piffissami sivisoorujussuarmi dress code casual, business casual eqqarsaatigisaqattaarnikuuara sunami taava una. Internettikkut isiginnaaqattaarluni suunuku atisaatoraat, nå, okay, isumannarpasinngilagut taamaappat. Takorluuleraluarukku suut tamarmik kippareqqissaartumik ingerlajumaarput, sunaaffa inuppalaartupilorujussuit. Ja, ja. Taava oqariartuutigineqartartut ilagigamikku, soorlu aasaru Malmømi svenskit ingerlataat tuluttut aamma ingerlanneqarumaartussat ilaatigut. Juunip 20-ani eventimik Malmømi svenskinut suleqataasunullu assigiinngitsunut. Taakkununngalu uagut svenskinut attuumassuteqaratta tikilluaqqusaakuttoorpugut. Piffissami tassanerpiaq juunip 20-ata missaani, Lille Europamissagussi Danmarkimi qanigisaaniluunniit. Malmø eqqarsaatigigisiuk alakkarsinnaanissaa. Uanga piffissami tassanerpiaq periarfissaqartussaannginnama, peqataanngitsoortussaavunga. Kisianni maj 27-ani Berlinimissaagut kalaallit pingasuulluta. Qanimut suleqatigisakka marluk ilagalugit Berliniliartussaavugut. Taavalu eventimut peqataasimanermi oqariartuutigineqartoq ullumi svenskininngaanniit tassaavoq kingullermi Dubaimi marsimi ingerlatsisoqarmat. Dubaimiinnerminngaanniit ullumikkumut ulloq manna tikillugu inuup ataatsip suleqatissatut nassaarisimasai amerlareeraluartut, 1000 sinneqareeraluartut marloriaatinngorsimapput. Taamaattumik eventimut peqataanissaq siunissami suliffeqarfiup aaqqissuussaa Ultima eqqarsaatigisiuk aamma ilissi peqataaffiginissaa. Annertooq oktoberimi imaluunniit novemberimi Dubaimi ingerlanneqartussaavoq. Maannakkut Kalaallit Nunatsinninngaanniit Dubailiarnissamut pilersaaruteqartut minnerpaamik immaqa qulit missaanniipput. Taakkununnga peqataarusukkussi, suleqatissarsiornitta annertuumik ingerlakkussiuk, annerusumik aningaasartuuteqarasi nammineerlusi kaasarfissinninngaanniit. Eventimut taamaattumik peqataasinnaanissarsi isumagisinnaavarsi. Eventimut peqataaneq akeqarneq ajorpoq, taamaallaat isumagisassaq tassaaginnarpoq angalanermut aningaasartuutigut, ineqarnermullu aningaasartuutigut, nerisassamininnguillu. Naggataani pissarsiassaq, qallunaatut oqaatigisimasaq svenskisut oqaatigisaat tassaavoq eventip kingorna magiske tal takkukkumaarpoq. Suut tamarmik sukkatsikkiat, suut tamarmik marloriaatinngorfiat. Ja, ja. Nå, una killiffia takoqqilaarlugu suli ingerlarusaarpoq, uterfigeqqissaarput. Maannakkut siammaaneq, imaattumut utertilerpara, PowerPointimut, arlaannik apeqquteqanngikkussi, Platin Worldimut, aammalu Ultima Farmimut. Taamaappasinngilaq, uterteriarlugu slide. This one. Atortuutikka illuartitilaarpakka. Okay. Maannakkut eqqartoreerikkagut tassaapput Bit Investorimik pisiniarneq, Coinsbitimi atuineq, paarlaassinermi periarfissat. Arlaannik apeqqutissaqarussi ikioqquussiluunniit, piffissami tulliuttumi saaffiginnikuttoorisi. Ikiunnissami piareersimasuni arlaarpoq. Ultima Dashboardip qiviarparput, Platin Worldimi Dashboardip qiviarparput. Maannakkut itinerusumik suleqatissarsiornertaa aallartikkiartuaarnerlu itinerusumik iserfigilaassavarput. Saqqummiineq assigiinngitsunik ilissi eqqarsarsinnaanissinnut aamma inissiiartuaarnermi imaqartussaagami. Taamaattumik allattaaveqarussi, pingaaruteqarpoq, piareersimatiginngikkussiuk maannakkut piffissaqalerpusi pappiliannguaq tigussallugu allassutissarlu. Saniatigullu Facebookimi, Instagramimi, Twitterimi allamiluunniit scrollersimagussi taanna unitsillaataa maannakkut ikaarsaariarta suleqatissarsiornertaanut. Piffissami tulliuttumi aallartikkiartuaarneq suleqatissarsiornerup ingerlakkiartornerani inuunermi allannguisinnaasoq pingaarnerpaaq eqqaamassallugu tassaavoq illit nammineerlutit eqqarsarsinnaassutit. Eqqarsarsinnaassutsikkut allannguinissamut piareersimaguit, piffissami tulliuttumi suleqatissarsiorneq ilinnut unamminaraluarpalluunniit. Piffissami tulliuttumi eqqarsarsinnaassutsikkut, ammasumik eqqarsarsinnaaleriartornerit aallaavigalugu inunnut saaffiginnittarneq oqiliartortussaavoq. Taamaattumik eqqarsaatigisassat allanngugassaq siulleq ilinniippoq. Ilinniippoq alloriarneq siulleq tigusassaq. Taannalu akuerigaanni, maannakkorpiaq killiffik akuerigaanni, illit nammineerlutit iluarusuffigisarninngaanniit inunnut saaffiginnittarniarneq eqqarsaatigalugu assigiinngitsorpassuarnik pissuseqartarpugut. Ilaatigut tunuarsimaartarpugut inuit toqqaannaq saaffiginissaannut. Taannaavorlu siullerpaamik saaffiginninnissamut unamminarnerpaasartoq. Tunuarsimaartitsisartoq tassaavoq uagut nammineerluta inissisimanerput. Eqqarsaatissaq siulleq. Taamaattumik eqqarsaatissaq aappaa tassaalerpoq aningaasarsiorsinnaanissamut sisamaaqiusanngorluni suna tamarmi avinneqarnikuuvoq. Saamiata tungaaniipput, aamma talerpiata tungaaniipput. Saamiata tungaaniipput nalinginnaasumik aallaaveqartumik suliffeqartuusut, sulisartuusut imaluunniit namminersortuaqqat annikitsumik pigisaqartut. Taakkua piffissami tulliuttumi sulisartutut eqqarsartariaasillit piffissaq aalajangersimasoq aallaavigalugu akilerneqartarneq akissarsiutigisarpaat. Taakkuuppullu piffissami tulliuttumi ineriartornissamut sukkulluunniit killiffeqalaartuaannavittartut aningaasat pigineqartut killeqarsinnaasarmata. Aningaasat pillugit sulisuupput. Ataatungaaniippullu namminersortuaqqat. Tassaasinnaapput pisiniarfiuteeraatillit allatigulluunniit annikitsumik pigisaqartut. Piffissaq tulliuttoq nammineerluni sulinertik aallaavigalugu aningaasaq aamma pillugu suliaqartuupput. Talerpiata tungaaniippulli inuit namminersorsinnaassutsimik annertuumik pigisaqartut namminersortutut taasinnaasavut. Namminersortutut pigisaqartoq qullermiittoq business owner namminersortuuvoq. Namminersortup taassuma iliuuserisartanera tassaavoq nammineerluni ineriartuinnavittuuvoq inuillu suleqatigalugit ineriartortuulluni. Piffissarlu, piffissami tulliuttumi atuinertik aallaavigalugu pissarsiaat annertusiartorsinnaapput. Soqutiginartortaalu tassa allerpaaq. Investorit taaneqartartut aningaasaliissuteqarusuttut. Nammineerlutik aningaasaliissuteqartuupput. Aningaasat taakkua inuttartik sullippaat. Killormoorani. Uagut aningaasat pillugit maannakkut sulisartuunitsinni sulisarpugut. Sulinngikkutta akissarsiaqarsinnaaneq ajoratta. Suliffeqarsimagutta, allaffimmiugutta, sumiluunniit suligutta, aningaasat pillugit sulisuuvugut. Taakkumi sulinngikkaangatta aningaasat pissarsiarinngitsoorsinnaasarpagut. Investori tassaaginnarpoq nammineerluni aningaasaliissuteqartoq. Piffissamilu tulliuttumi aningaasaatai inummut tassunga sullissisussaapput. Unalu suleriuseq illit nammineerlutit suliffeqarnerpit saniatigut. Imaluunniit piniartuuguit, aalisartuuguit, erninermusiaqaruit allatigulluunniit illit nammineerlutit piffissaqarnerit aallaavigalugu aningaasaliissuteqartutut minnerpaaffissaani akiliuteqaraluartilluunniit piffissami tulliuttumi aningaasaatitit sullikkiartorsinnaavaatit. Suliffeqarfik suleriaaseq Ultima. Soqutiginarnera aallaavigalugu maannakkut peqataavusi. Taassuma takutiinnarpaa piffissami tulliuttumi ilissi nammineerlusi allanngorusussusersi aallaavigalugu peqataagassi. Allannguisinnaanerlu uagut nammineerluta aqutassaraarput. Uatsinninngaanneerpoq. Eqqarsarsinnaassutiminngaanniit. Ilaatigut peqqutaasarput uagut nammineerluta aningaasaqarnikkut inissisimanerput pitsaanerusumik inississinnaanissaa. Ersinngitsumillu pigiliunneqartartoq tassaasarput piginnaasarpassuit assigiinngitsut saqqummertarmata. Soorlu assersuutigiinnarlugu saqqummiisinnaanermut, inunnut oqaloqateqarsinnaaneq, inunnut soqutiginninnermut saqqummersitsisinnaaneq, allarpassuillu uani suleriaatsiminngaanniit pissarsiarineqarsinnaapput. Taamaattumik naatsorsuutigisassaq tassaaginnarpoq, takorluugassaq tassaavoq, naasulugit tigugutsigu issoq naasortaqanngitsoq. Taanna kuerartussaavoq uagut nammineerluta. Kuerarutsigulu sikkeralerpat nammineerluni piffissami tulliuttumi ineriartortitai takkussuuttussaapput. Uagut nammineerluta iliuuseqarnitsinni aatsaat taamaaliorsinnaavoq. Taamaattumik eqqarsaatigisassat sooq uanga imatut suleriaatsimut soqutiginnillunga aallartippunga. Nammineq maannakkut akisussaaffiga tiguara aningaasaqarnera pitsaanerusumik ingerlakkumaarpara. Taamaalillutit sakkussat piffissami tulliuttumi pissarsiariumaakkatit siornatigullu sammisimasagut Kingumut qiviallattaakkit. Suummitaava maannakkorpiaq tigullugit atorsinnaavakka. Taamaattumik piffissami tulliuttumi illit nammineerlutit sunarpiaq peqqutigalugu aallartinnerit inisseqqissaartussaavat. Taamaattumik nukittoorujussuusussaavoq sooq aallartinnermi tunngavissat. Imaannginnarsinnaanngilaq, nå, soqutiginngilakka aallartippunga. Amigarpaluupput. Sunarpiaq peqqutigalugu aallartippit? Siunissaq ungasinnerusoq uanga eqqarsaatigalugu, utoqqalinersiassat siumut eqqarsaatigilernikuuakka, maannakkut tusagassiuutitigut tusartakkagut tassaapput utoqqalinersiat amigarput, kalaalerpassuit Danmarkimut nuuttarput assigiinngitsorpassuillu peqqutaallutik. Uanga nunaqqamakkusunngilara. Taannalu uanga aallaavigalugu akisussaaffik tiguara assigiinngitsunut ujartuinikuuvugut ukiuni kingullerni sisamani. Unalu nassaarivara ukioq ataaseq sinnilaarlugu matuma siorna. Periarfissatsialassuusoq takusinnaagakku annertuumik siammarsarpara. Ilissilu taamatut periarfissaqarnersi aallaavigalugu, soqutiginninnersi aallaavigalugu, maannakkut uani saqqummiinermi peqataarusi. Taamaattumik ilissi nammineq sooq aallartinnersi inississavarsi. Anguniagassalersussaasi. Killiffik Jade qaqugu angussavara, killiffik Pearl qaqugu angussavara, tullia, Sapphire, tullia, Ruby, Emerald, Diamond. Minnerpaamik Diamond tikinnissaata tungaanut piffissaliissaasi qaqugu angussavakka ukiup affaa. Oqarussi ukioq ataaseq, ukiup affaannaani anguneqarsinnaapput. Alloriarnissaq assigiinngitsut, iliuusissat assigiinngitsut suut tamarmik aamma allattoqqissaartussaapput. Allattoqqissaarussiuk sunarpiaq peqqutigalugu aallartinnersi aallaavigalugu piffissami tulliuttumi angusassasi. Alloriaqattaarnissaq takulerussigit aatsaat iluamik piumassuseq saqqummertussaavoq. Piumassuseq taanna pigisarsi sooq aallartinnissi nukittorujussuarmik inissisimerpat unitsinngitsooqattaartussaavaasi. Pappilissama allattugaatigiussi anguniagassat assigiinngitsut. Piumassusersi saqqumivallaarunnaarpat pappiliaatersi qiviarsiuk, nittartakkat imaluunniit qarasaasiassinniippat, mobilissinniippat ammarsiuk, assiutigigussiuk, usimaa maannakkut suliaqarnissara. Piffissap ilaani taamaaffeqartarpugut, ulappallaarsimaasuna taama pullaartarpoq. Eqqaaqqikkaangakku imaattarpoq: Nå, Usi, yes, maannakkut eqqissimagaluaruit angusassaqanngilatit. Siunissami ungasinnerusumi eqqissimarumaarputit. Taamaattumik relationship marketing aammalu network marketingimik taasinnaasarpoq. Nalinginnaasumik aallartittartut maannakkorpiaq 98 procentita missaat misissuisarnerni assigiinngitsunik takutittarpaat, taakkuusarput piffissami tulliuttumi sivikitsup ingerlanerani uniinnartartuusut. Aallarteqqaarnermi piumassuseq annertuumik pigikuttoriarlugu piffissami tulliuttumi aporfeerannguit takkuttullu, hoo, naamik tassa. Soqutigisaq allamut saattarpoq. Taamaattumik nalinginnaasumik inissisimaannassanngikkaanni piffissami tulliuttumi suliaqarnissarsi maannakkuminngaanniit suliarisassanninngaanniit suli annertunerusumik suliaqarnissaq, iliuuseqarnissaq, inunnillu oqaloqateqaqattaarnissaq siammarterinissaq pisussaavoq. Network marketingi imaluunniit relationship marketing suliffeqarfimmik aallartitsinissami, suliffeqarfimmi maannakkut isaasalerlugu aallartitseqataavusi. Nammineerlusi aningaasaliissuteqarpusi, aningaasaatissi erniortippasi, suliffeqarfeeqqat isigigussiuk, piffissami tulliuttumi ineriartortikkusukkussiuk, ilissinniippoq annertuumik akisussaaffik. Utaqqiinnaraluarussigit taakkua sanaartorusaarnerat suleqatissarsiornertaalu annerusumik ingerlannagu, maannakkuuvoq annerusumik iliuuseqartut aallartinnissarsi. Anguniagassasi assigiinngitsut inississorussigit, pappilianngorlugu tutsikkussigit, sunarpiaq peqqutigalugu aallartissimagussi, suut tamarmik ersarissiartussapput, piffissaq sivisunerusoq ukiut pingasut siumut qiviarsinnaalissaasi, taamanikkussamut suna killiffigissavara. Kalaallit imaattarpugut, nå, immaqa nammineq illutaassaanga, nå, immaqa, biilitaassaanga, umiatsiaat. Sorpassuit eqqartulereertarpugut pigilereernagit. Imannalli inissikkaanni ukiut marluk qaangiuppata illussaaq imatut isikkoqarpoq, imatut imatulli imaqarpoq, imatut imatulli periarfissaqassaaq. Ukiut marluk qaangiuppata biilikka imaattuupput. Umiatsiaat ima angitigivoq. Piffissaq imatut atussavara. Suut tamaavisa pisussatut aaqqissuukkussigit eqqarsaataannartut inissinnaaversaarli. Eqqarsaataannaagunik tigussaanera ungasittorujussuuvoq. Taamaattumik ilissinnut pingaaruteqaqqissaarpoq anguniakkap pilianngorlugu inissinnissaa. Aamma piffissami tulliuttumi aningaasat isertikkumaakkasi tulleriissaarlugit inississussavasi. Imatuunngitsoq, nå, ukiumut qaangiuppat 10 millioner isertissimassavakka. 10 millioner angunissaanut aqqutissaq allattorneqanngippat angusinnaanngilarput. 1 krone siulleq, 10 krone siulleq, 100 krone siulleq qaqugu isertissavara? 1000 krone siulleq qaqugu isertissavara? 10.000, 100.000, 1 million, 10 million. Tulleriissaarsinnaapput ajornaquteqanngitsut. Piumassuseq pigigaanni aqqut naatsuararsuanngorsinnaavoq ilissi piumassuseq aallaaviulluni. Taamaattumik ernumassuseq assigiinngitsorpassuillu, aningaasartuutillu assigiinngitsut qanoq amerlatiginersut atortakkagut ernumanermik annertoorujussuarmik pilersitsisarput tupinnanngilaq. Sungiusimasatsinninngaanniit allaaneruvoq. Aningaasartuulli eqqaamasassarput namminersortuaqqat aallartinnitsinni minnerpaaffissaminiimmat. Nalinginnaasumik suliffeqarfimmi aallartitsisuugutta ilaannikkut tuusinterpassuit atorlugit aningaasat aallartitsisinnaavagut. Uanili 1.688 kroninik atorlugu aallartissinnaavutit. Taamaattumik ernumassutissat piffissami tulliuttumi isaasalerlugu annaasinnaasatit 1.698-iinnaapput. Naa, 88-iinnaapput. Illit nammineq piffissaq atortussaavat. Imaanngilaq ullaakkut arfineq-pingasuninngaanniit unnukkut qasuillutit qasunissagut tungaanut ingerlatassagit. Piffissaq tulliuttoq eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq minnerpaamik ullormut 2-3 timer missaa suleqatissarsiornertaa ingerlakkukku, ineriartornertaa takuleriarukku, suleqatissarsiornertaa ingerlatiinnarnagu, inuit suleqatissarsiorneranni ikiorlugit aallartikkuit. Taakkununngali ikiuukkusussut sumiikkaluarulluunniit pigigukku, kammattaartornerit allatigullu ilinnut attavia assigiinngitsorpassuit saqqummertussaapput. Taakkuuppullu nukissamik annertoorujussuarmik tunisisartut. Illit nammineerlutit ikiuukkusussut aallaavigalugu inunninngaanniit allanut soqutigineqarneri aamma saqqummertussaavoq. Soqutigineqarneq imatut paasinagu, ajortussarsiorfigineqartoq. Kisianni iliuutsitit allanngortinnaveersaarlugit ingerlarusaaruit kikkunnut tamanut ikiuukkusukkuit ilinnut pissarsiassaq annertoorujussuuvoq. Network marketing oqaatiginiarneqartarpoq suna tamarmi trekantimik inissitaasoq, qullerpaamiittut taakkuusut annerpaamik pissarsisartut. Ilumoortortaqarpoq. Kisianni maannakkut suliffeqarfippassuarni taamaattoqarpoq. Royal Arctic Line, imaluunniit Royal Greenland tigugutsigu. Taamatorpiaq inissisimapput. Pisortaanik qaffasissorujussuarmik aningaasarsiaqarput. Aqutsisuat qaffasinnerusumik aningaasarsiaqarput. Aningaasarsiakinnerpaaq tassaappoq sulisuusut. Taamaattumik suleriaaseq aaqqissuussaaneq nunarsuatsinni sumiluunniit takussaajuaannartoq. Oqaatiginiarneqartarpoq network marketingi pyramidiusoq. Suut tamarmik aaqqissuussaanera taama. Nunatta aqunneqarnera aamma taama. Naalakkersuisut Inatsisartut allallu tamarmik taamatut aaqqissuussaapput. Taamaattumik akerliuniaannarlutik akerliusut takkuttarumaarput. Internettit misissueriarlutik saqqummertut scammiusoq, scammiuvoq, ukapaakisarit sianiikkunnaarniaritsi. Taakkua takutiinnarpaat taakkua eqqarsarsinnaassutit tikilliffik sumiittoq. Uagut nammineerluta akisussaaffik tiguarput piffissamilu tulliuttumi. Una, takusinnaagaluarukku uanga scammiusoq taama annertutigisumik siammarsarnavianngikkaluarpara. Suleqatissarsiornermi illit piginnaasassatit assigiinngitsut arfineq-marluk maannakkut suunersut paasissavatit. Suleqatissanik ujartuisinnaanissamut piginnaasaqartariaqarput. Suleqatissanillu ujartuineq assigiinngitsorpassuartigut ingerlanneqarsinnaavoq. Maannakkut mobileqarpugut, Messengereqarpugut, WhatsAppi, Telegrammi, Facebooki, Twitteri, allarpassuillu social media atorlugu suleqatissarsiorneq ingerlanneqarsinnaalluarpoq. Pitsaanerpaaq tassaavoq suleqatissarsiornermi piffissami kingullermi sivisuumi nalunngisaq ikinngut atuaqatikoq meeraqatikoq saaffigigaanni. Nå, kammalaat ukiorpassuit qaangiupput oqaloqatigiikkatta. Qanoq ingerlavit? Uanga ileqqorisarpara. Qanoq ingerlavit, qanoq ippit, ilaqutariit qanoq inissisimavisi, Facebookimi takusinnaavara ilaqutartaarsimavutit. Sumi sulivit? Taava taassuma apeqqutaa uannut aamma utertarput. Sumi sulivit? Nå, uanga Nuummi atuartut angerlarsimaffianni pisortaavunga. Taassuma saniatigut, internet aqqutigalugu aningaasarsiorsinnaanermik ingerlatsivunga. Nassuiaqqinnagulu. Soqutiginarnerpaaq siutaani internet aqqutigalugu aningaasarsiorneq pinngitsoorani utertitsivigissavaa. Internet aqqutigalugu aningaasarsiorneq suna piviup? Nå, takussavat, suliffeqarfik ukiuni arfineq-marlunni pioreersoq maannakkut ingerlappara. Nammineerlunga erniortitsisarpunga. Nammineerlunga suleqatissarsiorneq ingerlannerani aningaasanik pissarsisinnaallugu. Itinerusumik paaserusukkukku ulloq alla, naapissinnaakuttoorpugut, piffissaq maannakkut 10 minutsit missarpiaannaat periarfissarigakku, inuiaat allat oqaloqatigilerakkit. Ulapittuat tusaassavaa kisianni isumaqatigissaagut piffissami tulliuttumi oqaloqatigiikkumaartugut. Taava soqutiginninnera imaaligalugu, nå, sunami taava Karl Ole eqqartuinnaavik. Eqqarsaatigerusaassava, eqqarsaatigerusaarlugu. Piffissaq taanna takkuppat, nå, kammalaat, 10 minutsit qaangiupput oqaluttussaavugut, piareersimavit, uanga siulliullunga allaffigissavara. 10 minutsit qaangiuppat piffissaq eqqorlugu sianerfigissavara. Nå, kammalaat qanoq ippit, kingullermik oqaluukkatta taanna eqqaatsiagara qanoq eqqarsaatersuutigalugu. Eqqarsaatit suuppat? Nå, okay. Paaserusutassi assigiinngitsut maannakkut apeqqutigisinnaavatit. Ila. Periuseq taanna ilissi nammineerlusi aamma atulerussiuk. Periarfissatsialassuuvoq sakkussatsialassuulluni. Aappaattut piginnaasassaq tassaavoq: Ilissi maannakkut peqataanissitut inunnik allanik peqataatitsigitsi. Piareersarsigit sunarpiaq eqqartorumaarnersoq naatsukullannguanngorlugu eqqartortussaagipput. Unnuk manna eqqartugassat tassaapput suleqatissarsiorneq. Aningaasarsiutigerusukkukku unnugu qulingiluanik peqataagit. Periuseq taanna atorneqarsinnaakuttoorpoq. Taamaattumik illit nammineerlutit aallartereersimaguit periarfissaq qanoq ittuunera takutittussaavaa aamma piginnaasat pingajuat pigisassat. Piffissamilu tulliuttumi piginnaasassat sisamaattut illit nammineerlutit tuniniaasinnaanissamut piginnaanerit pigilerukku tunisineq sisamaattut piginnaaneqarfigisussaavat. Tallimaattut piginnaasaqarfigisassaq tassaavoq sunilluunniit eqqartueqateqarsimaguit, oqaloqateqarsimaguit malitseqartinnissaa. Maannakkorpiaq naaggaarpat malitseqartinnissaanut isumaqatigiissuteqarfigiuk? Okay, maannakkorpiaq naaggaarputit. Qanoq isumaqarpit ullumikkuminngaanniit qaammat ataaseq qaangiuppat oqaloqatigeqqilaarutta? Oqaloqatigilerutta suliffeqarfik sumut killinnersoq. Minnerunngitsumillu uanga nammineq killiffiga oqaluttuarissavara sumiinnersoq. Soqutigisinnaavigit? Naaggaartartut tassunga ikittuararsuupput. Piffissami maannakkorpiaq naaggaarnera kingusinnerusumik piffissami tulliuttumi angernermut kinguneqarsinnaammat taamaattumik malitseqartitsineq pingaaruteqartupilussuuvoq. Arfernattut imatut ingerlatsinermi pisussanilu assigiinngitsuni piffissami tulliuttumi ingerlattagassaagut tassaapput illoqarfikkuutaartumik Zoomi atorlugu naapittarnerit aaqqissuussaanerusumik ingerlattalerumaarpagut. Ullullu ataasinngorneq, pingasunngorneq, tallimanngornerlu angalasussaanngikkutta sapaatip akunnerani tullia tamaat taamatut ingerlatsisussaagaluarpugut. Kisianni Berlinimukariartornitsinni aamma piareersaatissanik assigiinngitsunik peqaratta, taamaattumik ataasinngorneq takussavarput qanoq aaqqissuukkumaarnersoq, ulloq taannarpiaq angalaffigisussaagatsigu Kangerlussuarmiittussaavugut. Pingasunngorpat Københavnimiittussaavugut, piffissaq takutikkumaarpaa, unnuk qulaaluanuussanersoq, unnuk qulaaluanuussaq Danmarkimi nalunaaqutaa malillugu ataatsineruvoq, taamaattumik siusinnerusinnaavoq, imaassinnaavorluunniit immiussamik ikkussiinnartuugaluarnermut tunngassuteqarpoq. Taamaattunnguit tamaasa inunnik allanut ingerlateqqissigit. Zoomikkut ingerlatsisarnigut, pisussat assigiinngitsut ingerlateqqittarussigit, relationship marketingimi piginnaasassat arfernat pigilissavarsi. Pingaarnerpaarlu suleqatissarsiornertaa ingerlakkukku, illit iliuutsivit, inuit suleqatigilikkavit aamma taakkua ilaarlugit ingerlannissaat qulakkeeruk. Ilaarneqarnissat, kuperneqarnissat piffissami tulliuttumi suliassariinnarpat. Taakkulu ingerlassinnaagukkit piffissami tulliuttumi suleqatissarsiornermi sakkussatit maanna pigilikkatit aallaavigalugit tusakkatillu annertoorujussuarmik angusaqarsinnaanngussaatit. Taava tullia. Suleqatissarsioriaatsikkut piginnaasagut assigiinngitsuupput. Uani qallunaat eqqarsartariaasia malillugu uumasoq saanilu qiviariartigu. Saanilu suleqatissarsiornermini qaammammut inuk ataasiinnaq saaffigisarpaa. Inup saaffigisaa ataasiinnaq itisorujussuarmik nassuiaanneqarnermini piffissami tulliuttumi ilikkagassai annertoorujussuupput. Taamaalilluni inuup taassuma saaffigineqartup taamaatissinnaanerata ilimalussaa appasittuararsuuvoq. Taassumalu saanilu saaffiginneriaaseq qaammammut inuk ataaseq saaffiginnittarnermini inuit Taamaallaat ukiumut 12 saaffigisinnaavai. Taakkulu 12 piffissami tulliuttumi suleriaatsimi imatut ittumi suliffeqarfimmillu Ultimami ilisimasaqarnera annertoorujussuusussaavoq. Akerlianilli ukallitut saaffiginneriaasili qiviarutsigu. Ukallip qaammammut inuit 30. Tassa imaappoq ullut tamarluinnaasa inummit nutaamik saaffiginnittarnini ingerlattuaannartarpaat. Taamaakkaluartoq piffissami annikinnermi atuigaluarluni annikittuararsuarmik qaffasinnerulaartumik inuit saaffigisai taakkunani 30-ni taamaatiinnartarput. Eqqarsaatigisassarput tassaaginnarpoq inuit ukiumut 240 saaffigisinnaammagit. Taamaattumik eqqarsaatissat illit maannakkorpiaq sorlermiippit. Sorlermi imminut tulluartinneruit. Saaniluuit imaluunniit ukallit pissusaanik pissuseqarpit. Tulliani ingerlaqqaartap. Ulluni tulliuttuni taamaattumik illit nammineerlutit maannakkorpiaq killiffiit qiviartussaavat. Maannakkut suliaqarnermi, suleqatissarsiornermi killiffigisat maannakkorpiaq eqqarsaatigisassat tassaavoq. Aatsaannguaq takusatsinni killiffik imaluunniit ilinnut tulluarneq sumiippa. Saaniluuaa imaluunniit ukaliuaa. Taannalu inissikkukku maannakkorpiaq ullut tulliuttut killiffigisat ilumut taamaattuaannartissanerlugit eqqarsaatigissavat. Taamaattuaannarpammi ineriartorneq arriitsuaraqami ingerlarusaartussaavoq. Maannakkut unammillerneqartussanngorpusi ulluni 30-ni tulliuttumi suliarisartakkatit tamaasa annertusikkit. Oqaloqateqartarnerit saaffiginnittarnitit annertusikkit. Piffissami tulliuttumi ullormut inuk ataaseq minnerpaamik saaffigiuk. Piumaguit tallimaasinnaapput. Tallimaappata inuit qanormita amerlatigissaaffigisimassagit qaammatit ataatsip ingerlanerani. 150. Inuit quliuppata, inuit 300 qaammatit ataatsip ingerlanerani saaffigissavatit. Nammineerlutit piffissami tulliuttumi imminut unammillerit, suliatit suleqatissarsiornermut tamakkiisumik piffissami tulliuttumi ullut 30 atukkit. Suleqatissarsiornissamut piginnaasassatit aatsaannguaq eqqartoqqammerpagut. Suleqatissanik ujaasineq aggersaaneq piareersarnerilu. Periarfissamik takutitsissaasi. Taakkulu inuit saaffigisasi sapinngisamik pisitittussaavasi assigiinngitsunik. Minterinermut periarfissaq, imaluunniit voucherinik atuinissamut periarfissaq. Sapinngisamillu malitseqartittuaannassavatit taakkununnga. Imatut ingerlatsinitsinnut peqataanissaanut qulakkiikkit. Illit nammineerlutit iliuutitit iliarneqarnissaat, kopeerneqarnissat qulakkiissavat. Ullut 30 ingerlanerani ilissi nammineerlusi piffissaq taanna taamatut atorussiuk. Piffissami tulliuttumi angusassaq takussavarsi qanoq sukkatigisumik ineriartorsinnaanersoq. Tuluttut oqaatigisarparput, it's a numbers game. Inuppassuit saaffigigukkit inuit amerlanerussat aallartikkumaarput. Inuk ataaseq saaffigigukku aallartinngippat, pakatsinni takkuttussaavoq. Inuit 100 saaffigigukkit imaassinnaavoq pingasuinnaat ingerlaannaq angertut aappi aallartippunga massakkut. Kisianni ulluni tulliuttuni suut tamarmik tuniniarsinnaasagut takkuttussat inunnik ima paasiuminartigisussaapput naaggaarneqarnissaa ungasittorujussuanngortussaavoq. Immaqa saaffigisassat amerlanerpaat angertarumaarput. Yes, torrak 20%-imik sipaarsinnaanissaq atorusuppara. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq. Illit nammineerlutit imminut aallaavigalutit piffissami tulliuttumi allannguinissat itinerusumik ilinniippoq. Eqqarsarsinnaassutsimiippoq. Ammasumik eqqarsarsinnaassuseqarani, ineriartortumik eqqarsarsinnaassuseqarani, alloriarnissaq qanittuararsuuvoq. Neriuppunga suleqatissarsiornertaa taamatut samminerani pissarsiaqarfigisimassagissi. Uani ikaarsaannginnitsinni, akiliinermut tunngasortaa uterfigilaassavarput, takussavarput akiliinerput maannakkut apuussimanersoq. Suleqatissarsiornermut tunngatissaaq maannakkorpiaq apeqqutissaartoqanngippat. Eqqaasinnaasakka suleqatissarsiornermut tassunga killikkallarput. Imartorujussuugaluarpoq piffissaq taama annikitsigisoq atussagutsigu annikillorujussuarnikuupput. Arlaannik apeqqutissaartoqarpa? Mikrofoni ammallaata. Imaattoq suleqatissarsiorneq. Ja. Kalaallit Nunaat iluinnaaniisariaqanngilaq ila. Tassa nunarsuaq tamakkerluni ammavoq. Ultima atuussinnaaffii tamaviisa sumiikkaluarpataluunniit saaffigisigut. Islandimiippata, Savalimmiuniippata, taakkua attavigissarusut taakkununnga saaffigikkuttoorsigit suli annerusumik taakku tusarsaannginnami. Danmarkimi maannakkut siammartileruttorpoq. Sverigemi annertoorujussuarmik massakkut, qallunaatut taasarpaat steppebrand ingerlaarpoq. Ikumaartoq nuna annertoorujussuarmik siummapiloorpoq. Taavami soorlu nunami allaminngaanniit suleqatissarsigaanni imaluunniit pisititsiniaraanni taava kontotaarnissaanut qanoq taanna iliorfigineqassava? Ja. Ilitsersuunnissaannut tunngasut, YouTube-imeereerput tuluttut assigiinngitsut oqaatsillu, russisut, spaniamiutut, you name it. Assigiinngitsorpassuit oqaatsit pigivagut. Linkitaa saqqummerumaarpara. Okay. Ja, ja. Suleqatissarsiornermut tunngasut allat. Naamiorpasik. Taava akiliiniarnermut tunngasortaa uterfigilaartigu takussavarput iluatsikkiartorsimanersoq. Siammaaneq eqqaamallugu allanngortinnissaa. Remember this one. Ultima Farmip eqqartornerani, akiliinissamut tunngasortaa samminerani, akiliineq unnuk manna ingerlapparput, taava takulaassavarput sumut killissimanersoq. Siullertut alakkagassara tassaavoq akiliiniarnermut atugara, maannakkut 1 time 38 minutsilu sinneruppoq, soorlu kukkuneqalaarpalusut taassuma. 1 time sinnerpara maannakkut saqqummiineq, tassa 1 time missarpiaa suli sinneruppoq, suli akiliutiga apuussimanngilaq. Kisianni ernumanartoqanngilaq, apuutinngitsooraluarpat, 2 timillu qaangiuppat taakkua tiimitaanut nunguppata aningaasartagut utertissinnaavakka ajornartoqanngitsumik. Takulaassavara uani, withdrawal history. Nå, suli imaattutaa takkussimannginnami akiliinertaa apuussimanngilaq. Kisianni oqaatigineratut ernumanaateqanngippoq. Uani timeouteraluarpat, uani takkuppat successful. Utertitsinissamut maili takkuttussaavoq. Akiliisussat mailiani takkutiinnartussaavoq. Uanili akiliisussat tassaaginnarpoq uanga. Tassa mailinnik apuukkumaarpoq. Akiliinissamut imaattaraluit piffissaq qaangiuppoq. Aana utertitsinissamut linki. Taanna atorukku akitsuut 3 dollarit missaanniittut akilerukku, akiliutit tamaasa utertissavakka. Taava akiliiniarneq aallarteqqiinnarluni. Assigiinngitsunik peqquteqartarpoq taamatut inisseqqariasaarnera. Maannakkorpiaq inuit takkussuuttut oqarnittut Sverigemi annertoorujussuarmik siammariartorpoq. Ullormut inupparparpassuit takkuteqattaarput. Nunatsinni aamma taanna tikikkiartorpoq, inuppassuit takkussuutileruttorput. Taamaattumik piffissami tulliuttumi nunatsinninngaanniit inunnik suleqatissassinnik nassaarusukkussi, kaasimaarnissinninngaanniit assasi amullaataa iliuuseqarnersoq maannakkut aallartittariaqarpoq. Alrighty. Unnuk manna sammisassagut tamakkipajaalerpagut, apeqqutit akissutaallu, eqqaasinnaasagut assigiinngitsut Facebookimi grupperput aallaavigalugu siammarterujoortarput. Tassami ikkussuukkut assigiinngitsut tamaasa ilissi nammineerlusi atorsinnaavasi. Qanorsuaq siammartersigit. Ja, ja. Immaqa immiussineq unitsiinnarutsigu. Immiussineq unitsinnginnerani. Una akiliinermut tunngasortaa naammasseriarpat uani paid saqqummerpat minutsit 10 missaat ingerlanerani tuugassaq license keys activate, una activated, aktivereernikut imatut isikkoqartarput. Qorsorpaluttuusarpoq, taanna qorsorpaluttooraanni imaappoq. Nammineerluni immersinnaaneq qaffattussaavoq. Maannakkut mikinermik pisigama 0,02-nngortussaavoq, taamaattumik imaqassusaa affaannanngussaaq. Alrighty. Immaqa. Usi. Ja. Ima, una qaammanaatinnagu boksisigaanni. Aap. Taava kisianni, soorlu boksisereerpunga ulikkaarlugu mikineq. Ja. Taava boksiseqqinniaruma kisianni immernagu. Aap. Juunikkunni immersinnaavoq imaluunniit qaammatini tulliuttuni ingerlasuni. Okay. Qaammatini tulliuttuni tassa qanorsuaq immersinnaavoq. Ulikkaarnissaat tuaani immillattaarsinnaavoq. Apeqqutaaginnarpoq sorleq immersinnaassuseq akuersissut piginerit. Soorlu. 110 pisiarigukku 100-iinnarmik immersinnaavoq. 275 pisiarigukku 100-mik immersinnaavoq, aamma 250-imik immersinnaavoq. Qanormaa taava immeqqikkuma kingusinnerusukkut taava aktiveersinnaava? imaluunniit aktiverissava? Tassa aktiveriinnassaaq immaqa juunikkunni. Aap. Aktiveriinnassaaq pisiarinerani ingerlaannaq. Una. Imaqanngitsoq. Imaqanngikkaluarpalluunniit. Boksiinna. Okay. Pisiarigaanni, aktivereersinnaavoq. Immersinnaanngitsoq. Okay. Taava pigilereertarami. Taava 1100 pigilersimagaanni taassuma imarisinnaasai 1000 ulikkaarlugu pisiarisinnaavarput imaluunniit 550-iinnaasinnaavoq, 500 immissooq, 250-imi immersinnaavoq, imaluunniit 100-mi immersinnaavoq. Okay. Aamma piumagaanni 550.000 euro pisiariarlugu mikinerpaamik immerneqarsinnaavoq. Ja, ja. Qujanaq. Illillu. Allat apeqqutit akissutaallu aamma mikrofoni. Immiussani unitsissinnaavarput ittoornannginnerussappat. Immiussinertaa unitsillara. Nå, unnuk manna qujanaq malinnaagassi, suleqatissarsiornertaa soqutigigussiuk periarfissatsialassuaq aningaasarsiorfiit atorsinnaanissaa. Taassuma saniatigut nammineerlutit erniortitsisinnaagavit. Soqutigigukku uunga immiussinermut imaluunniit saqqummiinermut aggersaasorisat saaffigiuk illit qanoq aallartinnissamut periarfissaqarnerlutit. Qanoq iliorluni aallartissinnaanerit tassani aamma eqqartorumaarparsi. Unnuk manna immiussinertaanut qujanaq.